Dakho chiklo ni phai phorni raikom saikhi asai ka atum arsik jit pen ke ton kela asai ke padopon boma porahut ke thomra thomkep hele kenep ponlong la solong banghinia bang photum kachingnang 6 Mile Dilai Police Station ke parlopon Lahorijan petrol post along raikom saikhi atum joy ben birta nang palilo labang so birta ke long pona tengsi raikom saikhi atum apor panhok hepin pen naka checking mate ke ton kela asai deng ponlo labang so ke ton kela asai ke padopona hu Dilai OC SI Nitul Saikya Lahorijan in charge ASI Jiten Gogol 20th Battalion CRPF abitung lapen police asai kamatum Manipur anathuke dambom ihum alto car registration number NL07CA 5892 aphan honphe meme pura pasangdun det pen kirika khroga sai kedeng pon bomahut Pharo Kethom ra Thomkep bor ammunition longpon long labang solong kachirabdun bang hinia bang khotuma phan net ingnang pon kachingnang chek bang fomen lake arta Thomkep rahini halabo lapen William Thumai pusi pangkhek pon alang lutum khondung khun khaiba tamai police station ke parlo Tamalong District Manipura Sorpusi Jethan Pon Banghine Bang Puta arms license lapen documents chepaklang thektheda da jok thana along latum banghini aputha case register ponlopusi police atum penta nang pachini dunthu Bijorong report Karbianglong live